بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера суннат доьшур ду вай, иза 304-гӀа ду иза, سنة عدم التناجي. Шимма вовше къайлаха къамел ца дар, кхоъ цхьаьна бен воцучу хенахь. Кхоъ цхьаьна волчу хенахь, оцу шимма шаьшшимма къайлаха юкъахь къамел ца дар суннат ду и, и ду боху кху хӀара. Бусулба динехь гӀуно хаза хила долу гӀиллакхашех ду иза боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, бусулба нахана дихкана хила долу, шина стаге вовшах къамел ма де аьлла, нагахь уьш кхоъ цхьаьна валахь. ТӀаккха эцунах олий, танаджи олий, Ӏарби маттахь олуш долу, ай къайлаха, вовше къайлаха къамел дар ду-кх иза. ХӀунда аьлча эцу кхоалгӀачунна хета герга долу дела, делахь ша хӀо тобанна юккъахь дуьйна, совнах ву-кх ша, я хийра ву-кх ша, аьлла, цуьнан хетар долун дела, и ма де аьлла ду боху. ТӀаккха цо, хӀинца кхидӀа цо цуьнан билгалдеш, дагада там болуш долу хӀумаш билгалдеш боху цо, хийла цуьнан даг чу дуьйна хӀума эккха там бу, цуьнан кийра мах бийр болуш, оцу шина стеган хьокъехь делахь дуьйна ша охьа вацара те, я хӀокхара дуьйцуш дерг дуьйна, ладогӀа дуьйна, вогӀуш вацара те ша, я иза, я важа дуьйна, 130, 30 яс дагадогӀур ду-кх уьш хийлаза. Цундела и санна долу хӀума ма де аьлла вайга. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат деира хьуна боху, بالنهي عن ذلك التناجي. И санна долу къайлаха долу къамелаха вухатухуш деира иза. عن عبد الله بن مسعود дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: إذا كنتم ثلاثة فلا يتناجى رجلان دون الآخر. Шу кхоъ цхьаьна хилчи, кхо стаг цхьаьна валахьа, шимма стага важа кхоалгӀаниг ван воцучу къайлаха къамел ма дойла, حتى تختلطوا بالناس, шу нах дӀаэллалц, дӀаэллалц бохуш дерг, ай, кхин нах, ле шу кхечу нахана тӀекхочийла, я кхин нах шуна цигахь тӀекхочийла оцу кханна, и виъолгӀаниг цхьаъ бен цига тӀевогӀур волуш вацахьа, кхин берш тӀе бахкалца, и кхоъ цхьаьна волчу хенахь хӀо шимма, хӀара кхоалгӀаниг ван воцуша вовше къамел ма дойла, хӀунда ма дойла аьлла, аьлчи, оцу хьадисехь билгалдина Пайхамар, Ӏалайхиссалам. ХӀунда аьлча оцу балхо эцу кхоалгӀачунна халахетуьйтур долу дела, новкъа доуьйтур долу дела. Ӏадатехьа вайна массарна а и санниг хийла тӀехӀоттаделла гина хир долуш ду, тӀаккха даг чу гӀехь доьгӀна, макхо йоху эцу хӀуманехьа, цхьа шимма стага къайлаха къамел дан доладелча. ТӀаккха кхечу риваятехьа, шу кхоъ цхьаьна валахьа, шиъ вовше къамел ма дойлаш, и кхоалгӀачунах къаьстина долуш, аьлла. ТӀаккха Суфьянас билгал ма-дарра оцу хьадиса хьокъехьа, فإن ذلك يحزنه аьлла, оцу балхо цуьнан халахетуьйтур ду аьлла, оцу кхоалгӀачунна. لا يتناجى اثنان аьлла Пайхамар кхечу хьадисехьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шимма стага къамел ма дойла, къайлаха вовше, دون واحد, и кхоалгӀаниг цаьрца ван а воцуш, уьш кхоъ цхьаьна валахь. فإن ذلك يؤذي المؤمن аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалам. Оцу балхо оцу муъмин стагана, ай, оцу кхоалгӀачунна зе до оцу балхо. والله عز وجل аьлла цо, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, يكره أذى المؤمن. Ткъа АллахӀ Далла, сийлахь волчу Далла, муъмин волчу стагана зе дара, иза Далла дезаш хӀума дац аьлла. Цундела и нехан юкъаралла таеш хила долу оцу суннатех дара хьуна и боху. Нахана юкъе дага хӀума доуьйтур доцуш, церан вовше юкъалахь йолу цӀаналла юй, и ларйийр йолуша хӀуманашех ду иза. Кхоъ цхьаьна волчу хенахь шимма стага къайлаха къамел ца дара, и кхоалгӀачунна хууш доцуш цара дуьйцург. ТӀаккха кхидӀа хӀокхо иштта билгалдеш вай хьахийнарг дала доккхо, и виъолгӀаниг, хотя бы и виъолгӀа цхьаъ мукъана тӀевеачий, тӀаккха и запрет дӀайолу цигара баха. Шу кхоъ ву-кх, масалан. Шу кхоъ мел ву, аш шимма вовшийн къамел ца до, виолгӀаниг тӀевеана, и виолгӀаниг тӀевеанчул тӀаьхьа тӀаккха и запрет дӀайолуш ю, ай, бакъо ю-кх хьан тӀаккха къайлаха дуьйхьна хьайн накъосте ала дезаш хӀума, масалан, далахь, ахь цуьнца къамел дан, хӀунда аьлча аш шимма къамел деш хьан ваша а, и шиъ а вовшийн вистхир ву. Оцу хьокъехь Ибн Ӏумарс ялийна риваят яло кхо, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «Шимма кхоалгӀаниг воцуш къамел ма дойла, оцо цуьнан халахуьйтур ду», аьлча, Абу Салихь бохучо элира Ибн Ӏумаре, и хьадис дийцина волчуьнга: «فأربعة», аьлла, виъ хилча мегар дуй аьлча, «لا يضرك», элира бах цо тӀаккха. Виъ волуш и далахь, тӀаккха оцо дан зе дац хьуна. Ай, мегар ду бохург иза. Цундела и санна долу суннат вай белхашкахь, гӀиллакхашкахь лардеш хилийла вай. Цу тӀехь и дерзадо цо. Кхул тӀаьхьа догӀу суннат хьахор ду вай, вай хан йолчуьра. 305-гӀаниг ду хӀара, иза суннатур-рифкъи. КӀеда-мерза хилар. КӀоршаме воцуш, шога воцуш, кӀеда-мерза хилар. И суннат. يؤدي التوتر боху والعصبية إلى فقدان الكثير من العلاقات بين الناس. ЛадугӀу доккхо муаллифо дуьйхьна. Хьо цхьа оьгӀазвахана хиларций, тӀаккха хьо цхьа нервный хиларций, тӀаккха цхьа-цхьа хӀумано кхехкош волчу хьолехь хьо волчу хенахь, нахана юкъахь хьо иштта нисвелча хийла, оцу нахаца йолу хьан юкъаметтиг йохош, галйоккхуш, макхъеш, тӀаккха макхалла тосуьйтуш долу белхашех ду хьуна и боху. Нисса оцунна дуьхьал догӀург хӀун ду хьуна аьлча, и рифкъ олуш йолу, и кӀеда-мерзаллий, иза من أكثر الأخلاق боху, توطيدا للمحبة بين البشر. Адамаш юккъехь вовшийн безам чӀагӀбеш долу уггара тоьлла хила долу гӀиллакхашех ду иза боху. ХӀунда аьлча дегнаш герга далош долу гӀиллакх ду и боху, кӀеда-мерза хилар. Ткъа иза Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан шен, цо лелош хила долу суннатех ду хьуна и боху. Иза билгалдоккхуш кху хьокъехь дуьйхьна риваят яло кхо. Ӏайшас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه». И кӀеда-мерзалла эр ду-кх вай цунах, мягкость юй, оьрсийн маттахь аьлча, отношенешкахь йоцуш йолу кӀедалла, хьо кӀоршаме, шога хьо ца хилар. И кӀедалла цхьанне хӀуманехь хир яц хьуна и боху, цо и хӀума хаза диний бен. «ولا ينزع من شيء إلا شانه». Цхьанне хӀуманна юккъера и кӀеда-мерзалла дӀайоккхур ма яц хьуна, цо и эрча даьккхиний бен боху. Джарир ибн Ӏабдиллас дийцина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «من حرم الرفق حرم الخير». Шегара кӀеда-мерзалла дӀаяьккхина верг, шена и йоцуш верг, ай, шегахь и кӀеда-мерзалла лар ца еш, я кхиа ца еш, ша шена хьарам йо-кх цо и тӀаккха, шога хиларций, кӀоршаме хиларций. «من حرم الرفق حرم الخير». Оцу кӀеда-мерзалла шена хьарам хилла волу стаг, ай, йоцуш хилла волу стаг, иза дикий а хьарам хилла хьуна цуьнан боху. Ай, дикачу балхах вухатоьхна хӀара ву иза боху. «أو من يحرم الرفق يحرم الخير», аьлла. И кӀеда-мерзалла йоцучунна и дика болх а изий хир бац аьлла. Изий хьарам хир бу цунна, ай, хир бац цунна боху ду-кх иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дахарехь хийла меттигашкахь и кӀеда-мерзалла гучуяьккхина, гайтина меттигаш ю. Ӏайшата дийцина хьадис даладо кхо. Цо элира боху, жуьгтийн цхьа тоба еара боху Пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цара тӀаккха элчане элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга салам ло кеп хӀоттийна, «Ассаму Ӏалайкум», элира цара боху. «Ассаламу Ӏалайкум» ца олуш. «Ассаму Ӏалайкум» аьлча, валар хилийла шуна боху маьӀне долу и. Ассамма иза валар ду, смерть ю иза. ТӀаккха ассалам аьлча, маршо ма яй иза, мир боху хуьлу цунах. Делахь и юкъара и лам дӀа а даьккхина, «Ассаму Ӏалайкум» аьлла-кх цара, шайн дагахь хӀилладеш. Пайхамар тӀа, юха Ӏайшатца и цара аьлларг хаза а хезна, кхета а кхетта, цо элира боху: «Ва Ӏалайкумуссаму ва лаӀна», аьлла. Шуна хилийла и валаррий, неӀалт аьлла цо цуьнан дуьхьал, тӀаккха царна дуьхьал. ТӀаккха пайхамар элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Махлан, я Ӏайша», аьлла. Меллаша, меллаша боху ду-кх и махлан боху, ай, сиха ма лолахь дуьйна, меллаша хилалахь, кӀеда-мерза хилалахь боху маьӀнехь ду иза. مهلا يا عائشة, милла ша, Ӏайша, аьлла цо, إن الله يحب الرفق في الأمر كله. АллахӀ Далла кӀеда-мерзалла массо а балхехь дезаш ду хьуна, аьлла цо. КӀеда-мерзалла массо а балхехь езаш ю хьуна Далла. ТӀаккха ша элира боху Ӏайшас: «يا رسول الله, оцара аьлларг ца хезара хьуна?» аьлла. ТӀаккха пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ма элира цаьрга, шуна хилийла аьлла. Пайхамар «وعليكم» аьлла цаьрга. Ай, шуна хилийла аьлла. Ай, цара хьан аьлларг шуна хилийла аьлла. Дуьхьал аьлла, кхин совнаха кӀоршаме дина, дуьхьал ца даьккхина цо. АллахӀ ма вохуш ву. Анас ибн Малика йийцина риваят яьлла кхо. Вайна юьйцуш хила хезна ю иза, цхьа акха Ӏарбо маьждиг чу веанчу хенахь шен жима хилла долу хьашт кхочушдан дӀахӀоьттира аьлла ду-кх иза. Эцу хенахь цӀенкъ и лаьтте хила ма яй. ТӀаккха асхьабаша хьаллилгӀира боху, оцу стагана тоха дагахь и ша бечу балхах вухатоха. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «لا تزرموه», аьлла. Ай, оцунна и хьашт кхочушдеш болу болх буй, и юкъах ма баккхалаш аьлла. Шен балхаха юкъах ма ваккхий, кхечу риваятехь: «لا تظلموا عليه بوله», аьлла ду. Цуьнан хьатӀа цуьнан зуламе ма даккхалаш аьлла. Ай, и кхера а вина, и вухаваккхарций, и шен болх дӀахадорций, кхераварций, цуьнан и зуламе ца дерзийта, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаша совцийра боху. ТӀаккха аьлла цо дуьхьал, цхьа ведар хи дайша аьлла, и ведар хи даийтина, и цо и болх бинчу метте дахьа а дахьа, и ведар хи тӀе а доьттина, и дерриге лаьттах дахана, и маьждиг цӀанделла. Ай, кхузахь эц меттехь вайна кхунах, вай дуьйцуш долчунах лууш дерг хӀун ду аьлча, оцу стагца кӀоршаме ма хила бохург ду иза, и санна болх беш хилча а, кӀеда-мерзачуьнца чекхвала веза бохург ду иза. Тахана и деш вайна гича, вай цуьнан тӀе карадеана гӀант, ца гӀант, массо а хӀума тӀетухур яра вай. ТӀаккха Ӏамадан дезаш хуьлу-кх вай хӀара вайна массарна. Цундела и санна хилла йолу меттигашкахь а, и пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьагайтина хилла йолу кӀеда-мерзалла бусалба стеган гӀиллакхехь ю хьуна и боху. Цундела и санна долу суннат вай лардан гӀортийла, فما أحوج الأمة إليها في زماننا الآن. Вай таханлерчу заман чохь ма чӀогӀа хьашт ду-кх вай и санна долу гӀиллакхе боху цо. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا. Нагахь оцу элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.